Вести Дагестан. Улхура, МяхӀячкъала. Гьаму вахнан хайир, ариши радиойи хъипехъурай гьюрматлу дустар. Уькю Дагъустан ГТРК-йин радиойи МяхӀячкъала шагьри, варжна хьуб тамам йир хьуб, Дербент, варжна юкьуб тамам уркӀуб, Хасавюрт, варж тамам саб FM-диан ич программайрихъди таниш апӀура. Микрофонди хъайир редактор Селимат Гюлмегьамедова, пультнахъ режиссёр Минаханум Мамаева ву. Табасаран чӀални инди вуйи аьхиримжи хабрари хъебехъай. Улихьнаси Хасавюрт шагьри программистарин йигъ талитар гъахпи инди къайд гъапӀни. Думу талитари йир хьуд варж иштиракчийрикан ужурсир программист аьгъве гъапӀни. Талитар Хасавюртин аграрийна-экономикайин колледждин площадкайи инкӀвули гъушни. Духя учебный заведенийрин аьхиримжи курснан студентари иштираквал гъапӀни. Йир хьуд варж иштиракчийрикан командир дюзмиш гъапӀни думу серенжемди республикайин Минкомсвязьдин глава Сергей Снегирёвди, дугъан заместители, КирГУ ТД-йин руководствойи, шагьрин администрацийин вакилари ва жарадари иштираквал гъапӀни. Гьаму кьанди Дагъустан Республикайин Правительствойин Председателин сарпи заместитель Анатолий Карибовдин регьберваликди регионди Дагъустандин халкьдин шаир Сулейман Стальский бабкан духьну варжна 40 йис тамам хьпахъди шадлугъар къайд апӀпан месэлайиан совещание кӀули гъубшни. Дагъустан Республикайин культурайин министр Зарема Бутаевайин, МяхӀячкъала шагьрин главайин заместитель Запир Алхасовдин, профильный ведомствийрин вакиларин иштираквали инди Дагъустандин ва лезги литературайин бинаки ву касдин юбилей къайд апӀпан асас серенжемар планламиш апӀпан месэла гьял гъапӀни. 16-пи майдин йигъа Дагъустандин поэзийин йигъаз ва юбилейдиз бахш вуди Дагъустандин халкьдин шаирин ядигарихъ шадлугънан шаирвалин митинг гъапхиди ва куькйир дивди. Диден кьялахъ Максим Горькийин чӀурна хъайи урсарин драмтеатрин аьхюну зали шадлугънан машкуран вечер кӀули гъябгъиди. 4-пи майдин йигълан мина Расул Гьамзатовдин чӀурна хъайи милли библиотекайи тематикайин китабарин выставка ачмиш тапӀна. Хъагьатира Юсуповдин чӀурна хъайи республикайин бицӀидарин библиотекайин отделари гьар йигъан шаирин яратмишарикан ва уьмрикан вуйи выставкайир гафарчӀалар кӀули гъябгъура. Дагъустандин литературайин классик бабкан духьну варжна 40 йис тамам хьпан юбилей къайд апӀпан серенжемар республикайин жара шагьрариъра кӀули гъягъиди. Сулейман Стальскийин чӀурна хъайи лезгийрин музыкайинна драмтеатри «Гомер 20 века» фестиваль ачмиш апӀиди. Дидин сяргьятариъди мектебди урхурайи баяр шубарин иштираквали инди шаирин шиърар урхиди. Юбилейдин серенжемар Сулейман Стальский районди Ашагастал гъулаъ шаирин ватандиъра тешкил апӀиди. Гьаму йигъари «Культура» милли проектдин сяргьятариъди республикайин искусствойин саб жерге бицӀидарин мектебар цӀийи музыкайин алатарихъди таъмин гъапӀни. Гьаци къанна ургуб идарайиз «Тульская гармонь» ватанди гьазур гъапӀупи анина тувни. Дурар масу гъадагъда Российин ариш-веришдин ва гьасиллувалин министерствойихъди сатӀиди Российин Федерацийин культурайин министерство ву. 23 шулу фицики «Культура» милли проект Российин Федерацийин къарарни инди ляхни кипнайиб ву ва дидик федералин шубуб проект кахьра. Культурайин инфраструктура артмиш апӀпан цӀийи дережа ериади таъмин апӀувал, миллетарин яратмишарин къуват уьмриз кечирмиш апӀпан бадали шараитар яратмиш апӀувал ва культурайин циркли малуматарин пространство дюзмиш апӀувал ва цифрариз илтӀикӀну гъуллугъ гьубкӀувал ву. Гьамукьанди «Шагьрарин дараматарин улихьай гьаятарка балгувалин ужудар» проектарин гьакьнаан вари Урусатдин конкурс кӀулигъубшну. Думу конкурсди саппи йифян сагьиб Дагъустандин агни шагьур гъабхьну. Дагъустан Республикайин тикилишчивалин министерствойин пресс-гъуллугъариан мялум гъабкӀанси, му конкурсди иштирак хьуз ихь региондиан хьуб шагьритӀан гӀярзийир тувундар. Конкурсдин натижайиинди Россиин Федерацийин правительствойи чан буйругъниинди конкурсдин гъалибчийриз шагьрарин айитӀ, уттюдар, регьятвал гъадагъубан шартӀар тешкилаббан бадали субсидийир жюрейиинди 3 миллиард манат жар апӀиди. Хъа Дагъустандин агни шагьриз 95 миллион манат. Му конкурсдин дахилнаъди шагьри «Пекиндин рякь» проект улубну. Думу проект асасвуди шагьрин Лениндин тюрнахъайи кьялан куьчейи инсанар гъягъру рякь рас апӀуз ва думу рякька балгуз диш тапӀнайиб ву. Фицики думу куьче варитӀан гизаф инсанар гъябгъурайиб ва тарихи куьче ву. Дуфяъ шагьрин яшайишдин ва культурайин объектар, ипӀруб-хъуруб ва шейэр масутувру йифяр а. Ахиримжи хабарар тувну, куд укӀун ча.